Lendawo yas'Emizamo yethu ihlala igutyungelwa ngamadangatye omlilo minyaka le. Unobangela udla ngokubekwa kwengcinano yalapha nezinto ezikhawulezayo ukutsha neentambo zombane ezingozenzele. Kuphinde kwaqhamuka umlilo ke ezinzulwini zobusuku ngomgqibelo, watshabalalisa izindlu zabantu nezinto zabo. Ndichaphazelekile because ananda uhlala even izolo ndlele phandle nabantwana. Ananda uhlala. Phelile izindlu yam tututu andikwazanga uba nanto. Kwanzima sithude impahla because of umlilo ubufutshane nathi. Asikwazanga ukuthatha impahla zethu ngaphakathi like into ezinzima ezinjenge-fridges, TVs, beds. Inkokeli zokuhlala zinenkolo yokuba iphulo lokwenza imida evisayo phakathi kwezindlu kungayehlisa umonakalo odalwa ngolomlilo. In terms of hot meals, we are on site today again to deliver mattresses, blankets, water, hygiene items. Of course, we cannot distribute any food hampers as the community still needs a permanent place to stay. Inkokeli zokuhlala zinenkolo yokuba iphulo lokwenza imida evisayo phakathi kwezindlu kungayehlisa umonakalo odalwa ngolomlilo. Ngelishwa lethamsanqa ukhulumende emva komlilo wawukhona ngo-2017 bedibene bobathatha ukhulumende bazama kubekho indlela kuthiwa yi-super blocking yohlengahlengiso lenhlalo yabantu ukuphepha imililo nezinye izinto eziyathi zilandele. Ngelishwa le project yathathwa kakubi ngabanye abantu. Isixeko saseKapa sithi sisaqokelela uqikelelo lomonakalo ochaphazele abantu. Unobangela awukaziwa. Athule joka kwindaba ze SABC, izindaba yethu.